Yang saya hormati Tuan Hermot Tugiging, Pegawai Daerah Tuaran, seterusnya Puan NIB, Penuh Pegawai Daerah Kecil Tamparuli, Tuan Ali, Pegawai Daerah Tuaran, istimewa pada sahabat saya, Tuan Awang Seman, Bino Tahir, Pegawai Pendidikan Daerah Tuaran, termasuk dari jumpa hari ini jumpa tanam pokok dapat jumpa hari ini. Istimewa pada sahabat saya, saudara Nick daripada Shopee, all the way from Kuala Lumpur, terima kasih. Terima kasih juga karena menjadi strategic partner yang kita pada hari ini. Terima kasih. Dan yang paling istimewa ialah Cik Siti Nurma Naim Muhammad Mau daripada Malaysia Bokok River, masih Cik Bay. Selamat datang ke Sabah. Pak, kita bukan Pak. Juga kepada sahabat saya, Saudara Gelubi, PPM Tiulu, Saudara Marinana, PPM Tamparuli, dan yang tuan rumah sini, Saudara Roni Sun, Presiden Klub Sukan Tamparuli, pada semua pemimpin masyarakat, ketua-ketua jabatan, persekutuan dan negeri yang hadir, tuan-tuan dan perempuan hormati sekalian, selamat hari, salam sejahtera, salam maju jaya, dan salam Malaysia Madani. Pertamanya saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada pihak pejabat daerah Tuaran, khususnya kepada Tuan Herman Tugiging di atas kejayaan mengadakan program pada hari ini. Sebenarnya tanpa sokongan daripada pejabat daerah, pusat khidmat parlimen, kita tidak boleh buat ini semua. Daripada pejabat daerah, maka dapatlah kita mendapat kerjasama daripada semua ketua-ketua jabatan yang saya tidak dapat sebut satu persatu yang telah bekerja sama dengan kita. Dan istimewa kepada Tuan Awang Seman, Pegawai Daerah, Pegawai Pendidikan Daerah Tuaran yang telah memberi sokongan 100% kepada pusat khidmat parlimen seperti mana dinyatakan oleh pengacara sebentar tadi. Tanpa sokongan daripada pejabat pendidikan daerah Tuaran, kita tidak dapat capai matlamat kita untuk mengadakan Hari Sungai pada hari ini. Saya juga mengucapkan sedikit penghargaan, ucapan terima kasih pada pengurusi jawatan kuasa pelaksana Saudara Jeffrey Teo karena telah kerja keras untuk memastikan agar pelancaran kita pada hari ini dapat dilaksanakan dengan jayanya. Tuan-tuan dan puan-puan, orang yang bertanggung jawab melahirkan ide Hari Sungai ini adalah seorang individu bernama Mark Angelo. Mark Angelo ini adalah seorang individu daripada British Columbia, Canada, dan dia telah mengambil masa yang sangat panjang bermula tahun 1980 sehinggalah pada tahun 2005 barulah idea dia untuk memelihara sungai, menghormati sungai ini telah diiktiraf sehingga dia menjadi Hari Sungai Sedunia oleh bangsa-bangsa bersatu. Ini berarti kalau Mark Angelo memerlukan masa yang berapa tahun itu? Tahun 80 hingga tahun 2040 tahun. Mengambil masa 40 tahun berjuang sehingga dia iktiraf, ya. Dan bermula pada tahun 2005 setelah diiktiraf sebagai Hari Sungai Sedunia. Dan bagi kita di Tuaran untuk mengadakan sambutan Hari Sungai yang pertama pada hari ini mengambil masa 20 tahun lagi bagi kita, ya, 20 tahun selepas
diisytiharkan oleh bangsa-bangsa bersatu. Inilah ujung-ujung kalinya kita mengadakan sambutan Hari Sungai, walaupun dalam keadaan yang sangat-sangat sederhana. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, kita berharap bermula pada tahun ini sambutan Hari Sungai Sedunia yang akan diadakan setiap hari Ahad minggu terakhir bulan September setiap tahun. Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan, bermula tahun ini dan tahun-tahun seterusnya kita akan sambut Hari Sungai Sedunia di peringkat daerah Tuaran. Apabila kita menyambut Hari Sungai Sedunia selepas hari ini, secara pribadi saya sangat yakin yang akhirnya Sungai Tuaran yang kita sentiasa nampak kabut, Sungai Topokon yang sentiasa kabut, Sungai Sulaman yang sentiasa kabut, akhirnya semua sungai ini akan kembali menjadi jernih, tuan-tuan dan puan-puan. Bukan saja jernih, tetapi sungai-sungai ini akan menjadi sungai-sungai yang hidup dengan pelbagai spesies ikan dan hidupan di dalam sungai. Dan kepada spesies-spesies yang tidak berkenaan, kita dapat kurangkan. Sebagai contoh, di Sungai Topokon ada spesies di sana yang tidak berkenan. Begitu juga di Sungai Tuaran ini ada spesies yang tidak berkenan. Jadi spesies ini kita kurangkan. Bukan saja spesies yang besar itu, tapi kalau di Sungai Topokon ada sejenis ikan yang makan ikan, sehingga kan Sungai Topokon sudah mati. Tiada lagi orang turun di Sungai Topokon cari ikan, sebab ikan semua sudah habis. Bukan dihabiskan oleh manusia, tetapi jurang-jurang juga makan satu sama lain. Ini semua boleh berlaku apabila sambutan Hari Sungai Sedunia disambut, diraihkan oleh setiap kampung yang berhampiran dengan sungai. Saya juga yakin yang bukan saja sungai ini jadi jernih, tetapi tempat-tempat yang sering terhakis akhirnya tidak ada sudah terhakis. Bukan karena sahabat saya, saudara Khairul dari Pejabatan Parit dan Saleran sudah bina semua tembok, segala kebiasaan dan sebagainya. Dia tidak ada lagi hakisan karena seluruh tebing-tebingnya habis ditanam dengan pokok tangkol. Ada masanya. Pada hari ini kita tanam baru 10.000 pokok pada hari. Tetapi mulai tahun hadapan pokok tangkal akan ditanam dengan lebih hebat lagi. Pusat Khidmat Beleba Paliman telah berbincang dengan Sawit Kinabalu dan saya pun sangat-sangat terkejut. Rupanya Sawit Kinabalu sendiri ada tapak samaian pokok tangkal dan dia mau bekerja sama dengan Pusat Khidmat Paliman untuk meneruskan program-program seperti ini. Saya telah memberitahu CEO Sawit Kinabalu bahwa baik kita untuk mendapat strategic partners untuk membeli bibit-bibit yang ditanam oleh orang kampung. Satu bibit dia jual baru RM5 pun 10.000 pokok. Kalau yang kita beli dengan RM5 satu, beli tahan juga lah kan, sampai 50.000 juga. Mau cari 50.000 bukan senang. Selepas ini dan kerjasama semua agensi-agensi kerajaan dan kerjasama semua kampung, JKK, ketua kampung dan NGO, kita berharap mana-mana yang terhakis di sepanjang sungai dapat kita akan tanam dengan tangkap. Boleh gitu? Saya punya pendengaran tidak berapa bagus nih. Coba kasih dengar sama telinga, boleh gitu? Boleh. Sini lagi tidak berapa. Ada
Jangan yang boleh gak itu? Semangat kita. Sebab cita-cita kita mau sungai ini sampai jernih dan penuh dengan spesies-spesies air yang kita mau. Lupa pula saya sebut tadi, sebenarnya kita telah bekerja sama dengan Persatuan Tagal Tuaran. Begitu bukan pada Persatuan Tagal? Dan Persatuan Tagal pada hari ini belum siap tanam. Mereka akan menanam menghampiri 2.000 pupuk juga selepas ini. Hari ini dia tidak masuk dalam buku rekod, ya, yang Tagal. Tapi mereka pun akan tanam. Hari ini Tagal kita, Persatuan Tagal baru lebih kurang 76, betul Pak? 76 Persatuan Tagal, sebagian besar daripadanya di daerah kecil Kiuru. Tetapi selepas ini kalau sungai sudah jernih, kita mau tengok Tagal di sepanjang Sungai Tuaran ini sampailah ya ke Kuala. Kita mau tengok Persatuan Tagal di sepanjang Sungai Tepokon, daripada Sungai Tepokon sampai Lumawang dan apa sudah nama di Gentung, 3 apa sampai di Gentung, bertagal. Dan Sungai Sulaman belum ada satu pun tagal di sana. Sebab macam mana mau tagal? Memang kabut, memang tidak jernih, memang tidak ada ikan di sana. Satu hari nanti. Tuan-tuan dan puan-puan, inilah yang kita cita-citakan. Dan banyak juga bertanya, macam mana kamu pilih ini tangkol? Ficus resmosa, Ficus benifix kan? Dan saya sentiasa merujuk kawan-kawan kepada jembatan Lebuaya. Tuan Dio sangat bangga, satu perubahan bakal terjadi di jembatan Lebuaya. Saya tahu bermacam-macam AI buat sekarang tentang apa yang letak sana. Ada yang bola, tidak kurang juga ada bahar saya nampak. Tetapi sebenarnya usaha Tuan Dio JKR, dia akan kita mulakan dengan selangan batu dulu, jangan main-main selangan batu. Dan mudah-mudahan selepas itu baru konkret. Tetapi jembatan itu, jika sekiranya tidak ada pupuk di depan itu, lama sudah jembatan itu hanyut. Dan itulah pupuk tangkal. Dialah yang telah menyelamatkan jembatan itu, karena dia punya akar. Boleh berhenti sana nanti, memang dia punya akar sampai ke bawah. Itulah kekuatan tangkal kita. Dan memang di sekitar sana banyak ikan patin. Cumanya karena ada spesies yang tidak dikandaki, payah juga orang tangkap itu patin. Pasal patin makan buah tangkal, itulah makanan dia. Jadi lebih banyak buah turun, lebih banyak patin. Burung-burung boleh makan, manusia boleh makan. Jadi inilah sebab kita telah memilih ini pokok tangkal ini. Biar kita jadi contoh di Tuaran dan daerah buat. Sebab tuan-tuan dan puan-puan, kita di Tuaran jangan lupa sejarah. Jangan lupa sejarah tahun 1999. Kalau kita semua masih ingat, Jambatan Tamparuli yang sangat bersejarah dan terkenal ini telah hanyut. Masih ingatkah? Jambatan Tamparuli telah hanyut. Yang ada sekarang ini baru dibina. Dan kita masih ingat pada ketika itu air sampai ke Kadai. 1999. 96 Greg, kita juga masih ingat betapa harta benda, begitu banyak harta benda di kawasan kita di Tuaran, daerah Tuaran ini, yang hanyut, yang rusak karena banjir. Dan bagi kita di Tuaran ini, tapak kita ini, sepatutnya tapak ini adalah kompleks sukan Tuaran. Kompleks sukan Tuaran, di sini ada tapaknya.
Sehingga kan tanah ini yang milik majelis daerah telah diserahkan kepada Kementerian Belia dan Sukan semata-mata karena mau bina kompleks sukan di sini. Tetapi apabila para jurutera, para arsitek tengok rekod insiden banjir yang lalu dari dahulu lagi, maka dia mengatakan bahwa kompleks Sukan Tuaran tidak boleh dibina di sini karena insiden banjir. Itulah kita terlepas peluang. Pemimpin telah berusaha untuk mengadakan kompleks Sukan di sini, tapi karena banjir, sejarah banjir. Dan saya tidak perlu cerita panjang lebar, baru-baru ini 13 orang terkorban karena banjir, karena tanah runtuh. Sehingga kan Yang Maha Pengawas Perdana Menteri pun datang untuk melihat insiden. Apabila alam kita sudah mengamuk karena pokok-pokok sudah ditebang, bukit-bukit sudah dipotong, inilah jadi hari ini hal sempurna Hari Sungai Sedunia. Ingatlah bahwa sungai ini adalah kawan kita, itulah kehidupan kita. Ingat, bukan saja kita di Tuaran, tetapi di Kota Kinabalu tanpa ini Sungai Tuaran mati bang, tidak ada air. Loji rawatan bawang di sini 2 juta liter sehari, itulah yang memakankan air dari sini Pekan Tamparuli, Bantayan Damat sampai ke Sungai Damit. Lepas itu yang di Kota Kinabalu, nih loji rawatan Talibong 1 80 juta liter sehari, loji rawatan Talibong Pasar 1, Pasar 2, tiap-tiap pasar 80 juta liter sehari. Itulah yang membakar air kepada seluruh Tuaran, kepada Kota Kinabalu, dan kita masih lagi mengalami kekurangan. Reserve margin kita blok 11 minus 11 reserve margin. Apa? Kita tidak sayang dengan sungai ini? Kita biarkan sungai kita ini semakin citik, semakin kurang. Kita biarkan sungai ini yang dahulunya sangat seruduk segar, kita pergi mandi. Sekarang kalau kita pergi mandi rasa gatal-gatal, kita mau kasih biar. Dahulunya kita mau tangkap ikan dari sana, senang sana. Sekarang bukan saja spesies yang tidak diperlukan datang, tetapi memang banyak sudah apa yang kita dapat dulu tidak sekarang. Tetapi ini bukan berarti berakhir sudah, mati sudah sungai kita. Kita boleh kasih hidup balik sungai kita. Dari kita saja, kita boleh kasih hidup balik. Tidak cukup dengan usaha dan berbagai dasar, berbagai program daripada Jabatan Perikanan, daripada berbagai jabatan kerajaan. Seluruh community kita semua mesti bergotong royong untuk memelihara sungai. Bolehkah tidak? Boleh. Tidak berapa dengar. Bolehkah tidak? Bolehkah tidak? Begitu baru saya dengar. Semangat kita, semangat kita. Saya pikir saya boleh bayangkan di masa akan datang, kalau kita pergi Shanghai di negara Cina, wah, naik dia punya bukan perahu bang, ulur kembali gini, banyak kota dia dapat, hanya ikut turun begini. Dan saya pikir bermacam-macam rekreasi yang kita boleh buat di sungai ini, bermacam-macam. Dan ini semua kita akan dapat apabila nanti satu hari nanti sungai ini akan kembali seperti yang sama. Jadi itulah dia punya kisah ini. Kita mulai sikit-sikit lepas ini. Terima kasih pengurusi penganjur Tuan Dio, dan tahun depan Tuan Dio lagi, tahun depan lagi setiap pegawai daerah di sini yang datang dia juga, sebab sambutan Hari Sungai Sedunia akan diadakan setiap tahun sudah selesai. Ya.
Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sekali lagi bagi pihak Pusat Khidmat Parlimen, banyak terima kasih. Hari ini dapat kami itu Malaysia Book of Record. Itu pun kalau C kasih lulus nanti selepas ini. Itu hari-hari bumi yang dapat PPD Tuaran. Yang dapat. Kami tidak dapat, tapi hari ini dapat. Pun demikian, segala sekolah-sekolah, guru-guru, kepemimpinan di sekolah pun ada semua nama di sana. Bagi tepukan. Dan ini PPD Tuaran pun karena elevate sudah besar ini ya, event. Oh, ini Malaysia Book of Record. Jadi banyak terima kasih. Kita mau teruskan dengan semangat ini, dan sengaja pada kali ini tidak melibatkan pelajar-pelajar sebab memang bila dia pergi tepi sungai yang untuk tanam memang berbahaya. Jadi guru-guru dengan BIBG yang terlambat. Terima kasih kepada mereka semua. Saya juga saya terima kasih Puan Ruth. Coba kau berdiri dulu, Puan Ruth ini. Kasih tengok muka sana, dia nampak. Tengok ini amo ya. Bukan main-main tuh. Inilah orang yang berjuang macam Mark Angelo. Sebab di Tuaran inilah pelopor zero waste. Bila kami bermesyuarat mengadakan majelis resmi seperti ini, dan antaranya ialah zero waste, tiada plastik, apa semua kan? Wah, balik-balik dia cakap zero waste, no plastik. Sebab harapan dia satu hari nanti apabila ada majelis seperti ini, tiada sudah plastik, tiada sudah waste. Sebab kita tidak mau lagi itu plastik selepas ini kan, kau pungutlah dia, kau pungutlah di sana, tapi akhirnya sampai sungai, sampai ke sungai juga. Jadi dengan usaha Puan Ruth Zero Waste, ada guru besar Skipakan nggak sini? Cikgu Jasni ada? Tidak. Ini Skipakan Tamparulit. Di antara sekolah yang memang sudah zero waste, no plastik, recycle, just lupa. Dan Tuan PPD pun sudah berampas pula sekarang, akhirnya sama sekolah di PPD Tuaran ini semua macam Skipakan Tamparulit. Wah, bagi tepukan Bang. Sebab kita bercerita tentang sustainability, kemampanan. Sebab antara penyebab kenapa semakin cetek sungai kerana sampah juga masuk. Kita juga berterima kasih pada hari ini daripada LIGS. Dia ada pameran, Rizla tidak dapat sebab dia ada event hari ini, tapi LIGS ada pameran itu hari ini kan. Tapi pameran dia nanas MD itu. Sebenarnya antara yang Jeffrey Tio madorong pamer, macam mana diorang boleh potong bukit kalau tanam semula gata, jangan pakai itu berdongal bah, Tuan Madin. Dia pakai itu berdongal bah, terlalu besar bah. Jadi bukan lagi teres, tetapi dia bikin jalan raya. Akhirnya itu tanah semua masuk sungai. Apabila itu tanah masuk sungai, sungai pun cetek, 1 jam punya hujan melimpah banjir sudah. Jadi kita minta sebagai dasar supaya bila mau bikin terracing ini tanam semula gata, sama ada LIGS, Karisda, tolong pakai mesin yang kecil-kecil. Asal kamu boleh lalu bah, memotong, tanam. Jangan laba besar-besar potong bah. Boleh kayak itu LIGS. Tapi sebelum itu saya minta sokongan dulu. Boleh kita sokong pakai mesin yang kecil-kecil saja, jangan yang besar-besar. Setuju atau tidak? Macam tidak berpada apa? Setuju atau tidak? Tidak kuat. Sini macam tersumbat saya tadi. Setuju atau tidak? Semua setuju lah. Sebab itulah. Lepas itu bila dia potong itu pokok getah, karena longkok pak di satu tempat, dalam gaung lagi sana. Bila datang itu banjir,
orang putih bilang lum padang, itu bahasa Inggris tuh, lum padang kan. Itulah menyebabkan banjir, tersumbat sana sini. Jadi proses bila dia tanam getah, semula getah, potong itu getah, pokok itu juga saya ingat Tuan Dio boleh buat kasar sedikit, jangan kasih lapang. Saya ingat ini saya punya kawan Karun ini betul-betul dia percaya itu sebab ini GPS menyerang, janganlah kasih sumbat itu sungai bahan. Apapun hari ini dia ada pameran, dia bilang ada nanas, nanti kita balik kita bawa pokok nanas ke buah nanas. Kepada semua pamer, terima kasih, kita bagi tepukan pada semua pameran. Dan ya, ini semuanya meningkat kesadaran pada kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, itu saja yang saya ingin nyatakan. Sekali lagi terima kasih Hania. Mudah-mudahan segala usaha kita ini diberkati oleh Tuhan, dan semoga tuaran ini sentiasa dilindungi daripada malapetaka. Dan demikian, maka saya segala hormatnya, saya dengan ini melancarkan Hari Sungai Sedunia peringkat daerah Tuaran. Terima kasih.